Borjan constituency langwuku sarpoteron arong along Sainik School Bilongle CPIML. Hempregamen pen Karbi Anglong arada phan pamang huri pusi is Karbi Anglong BJP lamjai sarpotum lamthei chepaklang. Mahamaya la Benkor Kanti constituency Hawar Malom Nong Pimate Che Nong Kinam Abihaki claim atum anchingrum si Perangkia Mai Pedopon. KarbiAnglongLIVE ada babirta long penelisami mirinan sepi penebertang ton pen arjuponikta. Lakha inkorai si Borjan constituency long arkoini phai inkore hi niarni CPIML Borjan area committee la pen rong asar atum pen langwuku sarpoteron arong along Sainik School ladaki bilong lepura sodaklam the chepaklang pon. CPIML Borjan area committee in charge Kensing Kramsa, CPIML district committee Chunbang Bikram Terang, Bokajan committee members Long Singkro rong asar Kolom Teron lapen Samson Ingti lapen Risobasa Sotro Ronghang Atumben si Perangkia Thingno Pachetak Pon. CPIML Asong Pen Kaningji Pon ke Langwuku Sarpoteron Arong along Sainik School ki Bibuke Nilitum Chedondun Thekthi Bang Solar Alongka Dimalong Le Pon Tunon Lapen Labang Solong Leke Pipu Kai Hut Pen ki Pathir Tang Adim Lapen Kuki pen rona hut sidami mi thangalong le kaching hona joini kisung sidami phonang lo lapen bang chris sirkep an apran kidam nang adim lo lasi lahai kisung jong si council ke chariatum nang chini pulote nang ing honsi nang pejok po nang jipusi CPIML asong lapen hadak rong asar lapen rong ara tatum pen KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hang aphan kachuning ripadopon lapen jong si bipon or itet pen Pinia kisung ke boy do kok polote adaya banki em surjo rong phala pen Borjan VC Sonaram Singnar atumsi anghor chien ponang ji puta lam paklang pon thu le tum ta arjulong lo pen rong asar long tani tum nang hum ri lo asine tum karjulong ateng pulotang te dake 2000 because pusigi alang tum ke mang sitame ki bibek ji po banke saine ke sur phan banke da banke ko ando sariso because si biji puson si arjulong asila so tengle langdam pulotang te non hejong gangbra taning je lo lada seni school bikok lo pulotang te lada ka hawar ara tumanga bang fisar pus bang se bang kitik pikang adim pina lapen ke langdam puloten piaron kuki pen karbi la so ho aron hustame dake bang krisir kep akar bitma prandam no amring ti sarthing ti lapen sar pon agang bura hem arleng hai mata risutron mata chidun lo lapen master inu halake Dilip Singh kro alang kita chidun lo asi so teng long la so teng langdam pulotang te la so dima bangke si lada ke major pule pode ta choklo kisung ke phonai ke asi so dima long bangke la so dim long bangke non langdam pustame la so ki thia dima long bangke non ponta council pen bangke kirap thang ta pipela la so ki thiam la so symmetry long bangke lang to mang kirap permission binang je polo charging price ka long so na taxi dakta lang paminang ji alang tu manda chiki mo nang ning kan segment etiban ke council pen stame ba kapre ka party pen stame dak chiki mo do bek nang ja polo mission adim pen stame lage nili hola dak charging price comment and nam that laso phane ka sor dam kale ho dak ta rab lo melo kiram nang ya dim ho dak ta asi dak ta nang rab sonte mission ji lasi CPIML Borjan area committee hin pen ke lasi kama thada lasi dak rong asara first time non chairman alang di sinar sangha ki ha amen klang pondet asi alang li stame lason ki ther ki ha pon pide nangji alang li inut public leaders lo asi rong group gangbra ke thek achini ne duan sitame alang li tumsi paking ponang po em MBC pencenglok MLA duan sitame alang tun la sopu thaklang paking nangi nona por ho rong gangbra to power pupi la pen koson si ki thek dung tum ka honi dam nai mastame itu man peng chi pisroi nangji la pensi tum bang chingki ji thanangi pusi ile tum bang ke Borjan area committee CPIML hin pen ke la sikama thada la sini tum ke la so program do je tumke sep Borjan lan lapen sep KarbiAnglong athe longle phelanga bang ke nona bang tum cherai pami nangji lapuson kither ki ha pen bang abidet nangji chingki ji than pen si ajat homai sate pachu nangji asu puthalam sini tuma thada asi lanona tengle pulangdam pulotang te lagang bora tum kama tha teng gangbra tum kachi songa tengsi ni tum Borjan area committee CPIML hin pen bang ke chi songun pola pen gangbra tum akisu ki boni tum rab dunji Dilai pen bijorong pi KarbiAnglongLIVE.
All Party Hills Leaders Conference Rat Pangri Asong Mahang ke Tegani MLA Akhil Gogoi pen Rat Aphan Kapamang Hualam The Kaning Jepu Alam The pen Karbi Anglong BJP Lamjai Sarpo Tumpen Arkoi Phaing Kora Hiniar ni Pherangkia Mai Ingnisi Lam The Chepaklang Pon Pherangkia Mai long BJP Lamjai Sarpo Lai Chaning Leng Salaver Bela pen Sart Hekram Sa pen Lam The ke Jai ki Arkoi Phaing Kora Siar ni All Party Hills Leaders Conference Rat Pangri Asong to Mahang ke Theke Talona Mai long Aluhia man peng pen kachetong dun MLA Akhil Gogoi Mayalong lam the kaning je Karbi Anglong aradakar I hempre kang tim ke palong ji aphan assembly long adami ningje dun popu alam the puthak BJP lamjai sar potum pen kaning je ke labangso lam the MLA Akhil Gogoi jongjung pen si kaning je ma matang te alang li kachirip dun arat pangri asonglong kitok pon doma Karbi Anglong aphan article 244A ke pachun ponji aphan jongsi Avili pute Karbi Anglong aradaphan ahok he alam chak tabri. Athe MLA Akhil Gogoi kedam tangani tami Karbi Anglong along kevang aphong do piklo setami pinyani anta Karbi Anglong akisung ke boya farm assembly long nangkarja pidun pu ang thek long le. Kali Karbi Anglong apartment cutting tour ason pu nangke claim pi puta avi. Kedam tang surihini rakregethom Aningka na hud ason jakas pen kachesong apor hud Karbi Anglong aphan prek pinang nepu opposition asong along MLA Akhil Gogoi tami kaning je banglo lasi ratangri along ke do hud alam the kaprek lapen Karbi Anglong arat athengno kewang pen rat athengno lam the ke jai kachi prek do lasi lason ke Karbi Anglong arat aphan ke pamang hude ji aphan lo athe hem prek amen pen apran ke damatum pen nangan dolo Latumaphan Karbi Anglong BJP Rat Pangri Asong Nangchari Lo Pupen Bang Paruhini Sose Atumaphan Lakpho Anatangka Pipajir Ponlonglo Lasilahai aphan man ki pipen lapuson ahok kali alam pen radaphan chongsui thede si akemi puta Pherangkia Mayalong lamthe jaipon lapen Karbi Anglong ke Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma a ATM pukali kalang alam the karbok ki chokche Athe inot rat pangri ke charia bang fu lepute lason angkur kawe alam theke jaije detsi akemi lapson kali kalang alam thekaning jebom ajok CP MLA Akhil Gogoi along radatum kachito avidet lopusi ningji Akhil Gogoi kumatlo pulote Akhil Gogoi bohat pu akai ingleng samhota thamlo penang la penle langdang lo pulote ohomia abirudia kini mati la bang APHLC holadak APHLC pulote 1960 Assamese should be the official language in Assam latum pudulo kali netum ohomia chali le pu a protest si APHLC bang ka mahange theglo pulote la kene bang ke piloma Akhil Gogoi ke Kusong se ladak bang nak hidun la tum lang dun hai hedat nahi therak nahi la tuke ladak bang ke la tunge nang hedat nahi lurin juti Gogoi ta nang dun hai hedat nahi Akhil Gogoi ta nang dun hai hedat nahi wala deuri bang ta nang dun hai hedat nahi la chini paka nahi la so APHLC pilo malo leadership gen bang ke ladak bang ke la so jai kathar kuma la ko langdam nahi inut IAS retired lo pulote ko pilo army si hati long ne aku ningge dia itung ke soini school binang ne soini school bilo tang army command le hola bamun na tum e pe kayos atum hola tum ba khatrio atum hola tum pensi la bangke piloma la tum khang check titi itung ke la si soini school nang ne pu la bangke strong protest nei athia lang ke not I retired amunit alang chini paka asoma rafan pulote competitive exam ke padun dia khana bangke alang encourage pedat nai kado we phan papa thek thede dia phansi alang bangke la high statement pilo la high statement ki pitap pense lage kadu ka we rat phangke ke pamang hu atwars ke pon lage ke pamang hu APHLC ki pasilam da chokche alang statement ki pi la high ta bangke chokche Aku Akhil Gogoi putulang autonomous state alam bangke neke kroy. Kusana autonomous state alam ki kroy lo ne la bang tarat tum phang ari pachar da kro. Sita aku pu bange pulang mohong tum phana bangka men than et nai pada pu. Mohong phana men than nai pu. Jasi langdam et lo pulo tang te. Akhil Gogoi ke APHLC phang training nange pi nang nak lo. Training si nange pi la tum phan. La hai tum ke
latung ke piloma reactionary mentality do latung lasi nang tum lahai chini nai pu training ki piason sa tumia bangke theklong loglo lasi lasoi PSLC bangke ladak chiplang play Karbi Anglong arat atau phan nitung chuning ri bangke lason confuse lason reactionary statement reactionary leadership ke anpan bangke autonomous state ki hanggia phan hija ponji pu bangke itu ma bangke la bangke kroyun e News Report, KarbiAnglongLIVE. Samilangso Police Station lapen Dokmuka Police Station ke parlo Jesemet Langlokso Samilangso Belughat Borpung lapen Inglong arlok ahawar malom chainong abeha ki klem atum chingrum si chainong abeha ki klem kirama ki sung pathak pherang kya mai ke phapon Kidamtang arkoini phaing ko raisier ni Dokmuka longkedo bepar beha asong maipu budhesor teron ahem thikubalong langlokso paklongka mahawar pen kidanglok break jump inglong arok malom chainong beha ke claim atum an chingrum si chainong ki jor kinam akisung aputhak pherang ke mai ke phapon pherang ke mai ke padupon alang lituma hin pen ki than pon laki kiduk det ara atum chainong kachupang ring pen osomar loki charlie pen ke danglok ke sokiun ehut chainong kachu Georgie aphan tebok terai chainong kachu Jordam ji aphan hithi ave bangso do bipari atum aphan chojor nang kok bipari atum ta namvek nang kok bonta chainong ke jor ke namalong sarkar pen aron ke pathik esoni ke dokko jok chainong ke jor ke nam ahut ahok pet anam long letlo lasi ahopet anam pen chenong kinam lapen ki jorlong chi aphan awar sai nang pinang chi pusi ke hang pedopon lapen bangso puthak KarbiAnglong Autonomous Council ke ja tum pen ke danglok hamphang asong atum ta nang pajok tha pusi kachuning ripon alam the chepaklang pon nong pi chu pangreng ke tang ko ana por ahut pen onis tamin nong pi nang pu ajok pen sin nong pi chu pangreng lo pineng la non peneng 2025 January kostarik pinong ini ditum press meet ke deng nang kok bangke athe ni ditum makiduk kisung dukok lo kiduk kisung dukok bangke jong si nong pichu jor cholang si mi admission pen dam boson te rong ro bakisung ta jogji pisini ditum matha dam pen si pini ini ditum press meet ke pha athe bangke ke jor cholang long penang na kiduk kisung do dim bangke nile tum nam pon porong jo kisu ki un e kisung ke rab den ji pen matha benile tum malum sumya post tame bepari penile tum chi hok menile tum bansinang ri lorong ro batum kape khane churi dam thek theda da joine penile tum manile tum bansinang ri joine nile tum pen ke klem dam pa jo wanjia phan ake hai Dr. Toliram rohang pen singlok dak local yen raji tiso ake hai lunsing teron sar mahamaya ake hai lunsing teron sar ye mafanda chuning rilo lasi nanglitum la chainong beha phan sitame nanglitum NUC pira adan prodan pa puthak la KarbiAnglong phana kirap do te bisini nanglitum phan chuning rita nong pi nong du mante chainong chojor cholang amu penang an ilitum KarbiAnglong akisung du akitikup do atikub do pathe ke lalo ahok te ma sarkar pen ke ake bondo akan kirdo lasili tum KarbiAnglong ke ahithi ave kolat ave pinong dur chainong abojar ke ave sitame ilitum asamalong rilong si ilitum ta dolo ilitum ke district mante ilitum apo ke asam henlo lasi hojai district nonga district mante longka punon haladake bang nong pinong dura bojar bangke open sojor cholang tame open haladake nang pini 20 tale pono 100 tale pono ta haladak bang kasik sakhang nat kawe akisungawe sitame KarbiAnglong bangke lapulo je sungpik komane chai ejon bak joni bak chopon lo pulote ladak atikup hepik kaprek tangkawal saya wi labangso tangkawal saya kawi along ke ilitum nilitum hala usumara tum phan konani admission emergency siriat lo pulutang te nitum ke tangkaw dat ayok
kacing hon nai nong pinong lo pusitame lai hai pansi bepari tum hat Jordan po lasi lebang so tangka sini tum kenang sot la usoma phan kiju phanta khorot nangi lapen ko hala kisu kun komami abang ke yo hospital ni tum ke atokan no ra tum ke hospital ra hilu igwing hala bang so khorot phan ke tangka da long tong ri ke ni tum ke la nong pinong lusi ni tum ke chujor chulang po labang so tangka pensi kisu ta chilang inangi pen ako konani bari the chithok ahut po noi kun pine wudor di chot ba ko pine sang ong ichot ba holdor di chot ba ke kenang sot itum ke corona ye pan ke nyu jo hala nong pinong lo le chu padat det nang la le so pen le itum chi sikinang po la hai ta elitum kisik sakdo la hai pan ta ni tum la nong pinong lo awal sai ka chu jor pan kinang pinang yi ke la hai awal sai akiduk akisung do dong muka pen sem singing ti KarbiAnglongLIVE Ganat saf surhini rain kora pho baha mesen pen great kilong dun rinti ji aphan lothan bangatum aningit hepen kachong hong rinti West Karbi Anglong Education Block ke parlo Amri Chinthong Rongkhang lapen Soching Arlo ke do LPME lapen High School do an ke Charlie Klim Somar lapen ki thurmi ove lapen risonim so to maphan ahok pera ke thek kire mate quality education ke pado ji aphan mang ponsi Aningkan bang gonat saf ke pado pona son thot si pining surhini rain kora pho pharman sigami ni thoma baha arkoi phai inkoi si lapen inkora hini an kitok kedang kapor hi asat lang padosi osomar apiapo adonarap atuma phan pangrum si anso se pirthe mek kachi chardun ji aphan loke charli akinang sota puthak chi thanchi moma jai me dengpon ke charli ke thek pameji aphan school lo thanbang ke charli osomar lapen apiapo tum isivet dopen kachirap donang ji puthak klarda kalam thanpon KarbiAnglong Autonomous Council hinpen jesamet quality education ke padoji aphan RD kipia jok atogano school sitami kaching thodun soya sonsi theklo anso se kabor iponangji penangana school ausomar aphai ke onglapen lothan bang aphai ke komoputhak kilang ponji aphanta chuningri Hamren Golf Higher Secondary School along amatsi HSL satlang aningkan wang ketok adim thangnat notification alo kepajir avi pin pen school ahem arpong NN construction pen kepahinu piet aputhak SMC Krishna Sharma ahin pen aningkang samse puthak lamthei chepaklang pon lason si gonat saf surini rain kora pho baha Hamren Habe LP School along headmistress Kabon Kramsapia hin penta me gonat saf surini rain kora pho along BMC external evaluations mati EE nodal teachers kangwai pen ahok pet gonat saf along ki claim nang jiason doan ti pachun dun long puthak lamthei chepaklang dun exam tok pamelo inu ta absence do ka veta wang pet an pen la question ke do an ta la tum ke thek static lo aro hala kapa bonglong answer script ba pesa bang ta la tum pa bonglong ke thek an la tum pa bonglong lo Hamren pen Daniel Inki KarbiAnglongLIVE Tangte pinia da babirta ke lapuan si kang ton paniklo